jest natręt. Ty młodzienie? Zbyt się milim. Może stanie, jeśli tak śmiało wzrok podnosi. Ha! Co widzę? Anna! Wacław! Nie wiem wprawdzie. To spotkanie! Ty więc jesteś pod stoliną? Nie wiedziałżeś? Przed godziną? Co tu mówić? Z jakiej roli? Nie wiedziałżeś, że pod stoli czerpie sieński mój mąż trzeci. Niech nad duszą Bóg mój świeci. Zaślubiwszy mnie na wiosnę. Już wieście nie leżą w grobie? Tak, tak przypominam sobie. Oddał ducha na mym łonie. Oddał? Tak, tak oddał pewnie. Zapłakałam zrazu rzewnie. Nie mieć męża mocno boli, lecz i smutek w czasie tonie. Więc utonął pan pod stoli? Któż powiada? Nie powiada? Dobrze, zatem odejść muszę. Co on myśli? Co on gada? Ty szalejesz! Ty szalejesz na mą duszę! To być może. Ja cię zwiążę. Ja cię zamknę, drogi książę. Ach, nie powtórz tego słowa! Patrzcie, jak wstydem cały płonę. Za studenckie przewinienia, ni tytułu, ni imienia. Wacław dalej nie zachowa, bo to były... Cóż? Zmyślone. Wszystko? Wszystko to do joty. I nie księcie? Ani trochę. Cóż za powód? Myśli płoche, szał młodości, chęć pustoty. Jednym słowem, coś bez celu. Za to każde głupstwo prawie. Ależ miłość twa, Wacławie? Siedźże teraz w wilczym dole. Ten rumieniec na twym czole. Jak tłumaczyć? Ja czekałam, w całej Litwie cię szukałam. Lecz o księciu Radosławie nikt nie wiedział, nie mógł wiedzieć. Byłem młody. Byłem młody? Ale biegły w swojej sztuce. Tego nie wiem. Są dowody. A to jakie? Twoja zdrada. Żem się zmienił? To być może. Trudnoż kochać nieustannie, lecz gdy karcić mnie wypada. Gdyż przy stoli zmiennej Annie nie szukałaś zbyt daleko, nie czekałaś czas zbyt długi. Pod stolemu spadło wieko, już ci cześnik na usługi. I niech dzisiaj cześnik ziewnie, jutro kraj, czy będzie pewnie, ja wyrzutów ci nie robię. Owszem, owszem, szczęści Boże. Lecz co czynić wolno tobie, niech każdy czynić może. Gdybym więc zmieniał czucia moje, szedłem tylko w twoje ślady i zdradzaliśmy oboje. Lub też wcale nie ma zdrady. Jestem wdową, mój Wacławie. Ja żonaty jestem prawie. Któż ty jesteś, ty zbyt znany? Wacław Milczek. Syn rejenta? Tu, w tym domu? Wbłąkany. Jestem trwogą skroś przejęta. W oczach ciemno serce bije. Jak cię cześnik tu odkryje, jak rywala pozna w tobie. Ach, nie znajdę już go we mnie. Nie zapieraj się daremnie. Wszak błagałeś pod stolinę. Bo by do ciebie wyjść raczyła. Czegóż żądasz? Niechaj zginę, jeśli sam wiem. Bywaj zdrowa. Zawsze, zawsze jeszcze dawna głowa. Stój, nie odchodź. Ach, babkinie, wziąłeś mnie w niewolę. Ty, kochanyś, był jedynie. Nad sto książąt ciebie wolę. Do mych komnat, choć w ukrycie. Tam bezpieczny będziesz luby, bo cię broni moje życie, bo z obrony szuka chluby. Ach, i cóż? To jest, nic nie ma. Czego żądasz? Co powiedzieć? Ktoż idzie, już nie trzyma. Nie powinna może wiedzieć? Dlaczego? Wielkiej wagi jest interes jegomości. Działać trudno bez rozwagi. Zatem proszę, nie mów słowa, że o jego wierzbytności. Później całą rzecz wyłuszczę. I odejdę. Ja nie puszczę. Proszę z sobą waszmość pana, jego sprawa zawikłana. Muszę przejrzeć dokumenta. A Klarunia niech pamięta, nie powiadać nic nikomu. Nie dowie się nikt w tym domu. Bo nad miarę nam zaszkodzi. Później powiem, o co chodzi. Słyszniejszego?
Cóż być może? Jak dyzwodzić? Chcę zwiedziony. Ach, jak walczą w swej pokorze? Zdał się wyzwać jej obrony. Ledwie śmiech wstrzymał. Ale